Ad d-zziɣ ad kem-waliɣ di ccḍeḥ. Ečč qleb lluz di Bgayet, yernu xellṣeɣ-tt ɣlayet. Awah, kemm ad tuɣaleḍ weḥd-i, ur ɣas ssenzeɣ ccti. Attan ad tewweḍ ssyada, san ar din ya ar da, awtul, awtul, awtul! Wah! Wa Ǧaɛpirru, a mazal-aɣ 3 yyam wakken ad tebdu ṣṣyada. D acu-tt teɣzalt-ani d-wwiɣ? Nekk! Mačči la faute-iw! Mačči akka i d-iskerken asberz ɣef tkeṛṛust-iw! Amek akka? Ḥku-yaɣ-d ziɣ. Rewwleɣ s tkeṛṛust, yettabaɛ-iyi-d. D alemmas i d-ira. Ḥerremrem, zerremrem. Ala, ala, a taɛezzult-iw. Ur mmuteɣ ara par hasard? Mmuteḍ grave. Teẓriḍ ɣef acu i tettwarzeḍ akken neɣ xaṭi? Ɣef acu? Ɣef ukamyun useggad. Aseggad? Ur yi-d-qqar ara aseggad-iyi. D nekk ara d-testeqsiḍ ɣef ccɣel-agi? Wellah ar lewhayem. Amek? Lahi d timacinin mi ara d-yettaɣ ifelfel aberkan. Ass-agi ad k-icwiɣ. Ur ternuḍ, rriḥa-k ur teffeɣ ara ar berra. Ṣafi akkagi, ad mmteɣ, afes-iyi-d akk aḍar ma ad rewleɣ. Di leɛnaya-k, ɣiwel uqbel ad d-yuɣal. Ah, sellek takebbuṭ-ik. Ɣur-k ad d-tekkateḍ aɛerrum. Wa tazubaɣ, am ǧǧeɣ ciṭuḥ n film ḥemmleḍ. Illa yemmut-agi d acu-yak? Yesra. Ah, ya lqum upupi. Ihu, d acu d wa? Tigi qqaren-as tiwawaḥin. Ccɣel, wahu! Ad tdermeḍ yiwet? La berrent wallen-ik fell-as, ah? Ad d-ɣeḍleɣ ameqlal-ik. Arǧu, dehni ufiɣ tiwawaḥin. Lǧiha n uceryun-ahi. Daxel la poubelle i t-id-ddmeɣ. Yerna ččiɣ-tt kan akka s plastik-ines. Amhayen-ik nufa taddart twawaḥ. Chewing-gum. Ayɣer lqit tsarut? Anef-as azekka ad nruḥ. D acu d iyi-yewwin ar tḥanut ad akreɣ? D acu d iyi-yewwin alammi d-ttwakufneɣ? Dun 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 dun, dararara dun dun. D Biɣu i yi-d-ddiɣ, netta yerwel, nekk ttwaṭṭfeɣ. Uy, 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 ɛni lqahwa-k nniɣ ad tt-id-tawiḍ? Ẓriɣ belli mi swiɣ yiwet tcrift yekker wuzi, cami ad tt-id-tawiḍ? Ur stufaɣ ara ad kemmleɣ abrid s ugurraɛ. Iyya, iyya, Kacir, iyya, iyya, Kacir, iyya. Rǧu kan ad s-d-nɛiwed. Aẓyar ɣer la droite, ad d-isiri ɣer la gauche. Oh! A wlidi, ma tebɣiḍ ad tɣaḍ ṣṣeḥ, ulac d acu i k-id-iḥebsen. Ur yelli lɛerwa, ur telli tɛerwat. Aɣ-as-d apurṭabl, temmerkiḍ-as nnimiru-k daxel, akka temsefhamem anda temlilem. Awleh ara tt-id-ufiɣ, tabeɛ leccu atan iɛum, tella l'antenne. D acu, awi-yas-d la puce Neǧma. Arǧu kan, kemm ad tɣenniḍ teddu dderbuka, ad tt-kkseɣ umbeɛd ad ak-d-ɣenniɣ, ah? Aṭas, aṭas, ad yesgen Rebbi sseɛd-ik. Wah. Way, wa uɣalen-as iqjan i uqjun. Ass-agi ad nexdem la touche. Wagi zhun ddunit hub-d ay aḍu. Aha! Ass-agi ad nekcem tamdint, imensi-nneɣ d lifrit, aɣzal timennaɣ, leḥbab tezweǧ truḥ, zman i yi-ttnaɣ, ay d-tessugra d lruḥ, a yemma, yemma, tin bɣiɣ truḥ.